Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kina Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua, na ika23 ni siga ni vula o Okosita. Thank God it's Friday. Dina sara mai ka sa balavu na gauna. Bula vinaka, mai. Bula, bula vinaka, taciqu. Na valevu, na valevu. E vica na siga qo e yali tiko. Tolu. Kau vakatarogi voliti vuravura tiko. E duguci, sa lai duguci. Sa kei veitalanoataki tiko qori na, na, na. Sa vakayacori na gone vou. O tu mai vei? Au a gade tu, sega ni gade, dua na nodatou waqa ni vuvale, a qaravi mai Dreketi, Nalawa Ra. Macuata. A Dreketi, Nalawa Ra. A lai qaravi kina dua na nodatou bubu, yalewa. E nona soqoni mai a vakacegu. Soqoni veitalaci. E tou a mai veitalaci kina na vuvale. Qaravi sara mai Dreketi, o koya vakawati Dreketi. Oi. Nalawa Ra. Marama mai na koro. Io, marama mai na koro. Au vakanuinui vinaka vei ira kece na wekada era sema tu mai na itikotiko vakaturaga mai Dreketi. Io. Nalawa Ra. Soqo vinaka na soqo ya, totoka vakaoti, era loloma bibi tu mai. Io. O ira na dau vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Era dau vakarorogo tu mai na Viti FM. Io. Era cavuta sara tu ga mai so na italanoa, so na yatuvosa ni talanoa. Io. Ka keitou dau veitalanoataka tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni, okay, ni tukuni na vanua qori o Dreketi, Nalawa Ra. Io. Tukuna mada ni ciciva tiko na gaunisala na Kings. Ni o biu ga yani o bera yani o Waimicia. O Waimicia, ko na service station qo tiko. Io. Io. Waimicia vaka na nodratou vanua ni volivoli. Right. Ni o bera yani a dua na sitoa toka mai liu e sa ni matau volai tu kina Dreketi Road. Yeah. Rawa ni o gole ni vaya se o gole mai Veitiri. Ko dua na vanua dolavu tu kina dua na supermarket vou tale ga. Tiko yani mai sa na matau, sa na mawi. Sa na matau. Oi, na cici tiko yani. Io, na cici tiko yani. Sa dina. Lai qaravi sara vavinaka na soqo, era marautaka dua ka na noqu marau. Ia. Ni vu ni soqo mai qaravi rawa vei ira. Na momo na saka. Oi. Saka, yadra, yadra saka. Saka. Yadra, yadra saka. Saka. Ia. Au na vakabula tu yani ki na koro Dreketi, Nalawa Ra. Ara na yadra, vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Siga tolu. O siga tolu. Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, ratou sa vaqo ratou na la. Mo vodo, keitou sa ready mai na siga Vukelulu. Io. A sega ni bera vodo ravi mo moliki mo vodo. Qo sa bau free, e lai sobu sara i Suva, vaqo sega. Noqu leave e tolu na siga. Na vakamatea vinaka e Dreketi. Na cava, na cava tale sa cakava tiko yani sa oti. Na cava, na cava tale e dre tikotiko e Dreketi. Io. Ni sa dodonu mo sa lesu mai, taciqu. Dau dredre na noda leave, ni da mai cakacaka sa da. Sega, sega, sega. Keirau sa kila tiko qori. Sa matata. Na cava e dre tikotiko e Dreketi. Rogoci au, iko se via kocovu iko meu lai cala. Au lako tu vakadodonu au. Io. Sa qai oti kina kila sa dede keitou qai sota mada ga vakavuvale. Io, io. Sa na gauna keimami sega tu vakayabaki. Neimami sega tu ni bau sota, ratou gade mai na koro, mai Maniava. Au sega tale ni via rogoca na veiwekani sa dede na sota. Na cava e tiko mai Dreketi, tua. Io. Na nomu dau via gunu pauta, dau vasataka tiko qo. E? Sa vakaraitaka mai dua na pauta tale ga gunu yaqona tu na bogi ni siga, tukuna o koya. Tukuna vei nomu tutua. Levu la na gusuna. Ia, ia, ia. Bau tu, bau gade me vaqo, mai tovolea mada na meleni ni Waimicia. Ia. O cei na yacana? Lako qai lai taroga, na ka ga au tukuna ya. Io. Vaka ga tukuna o Leli vata kei Masachale, ko rau curu yani. Curu ga yani vaqo Masachale dabe. Muri mai o Leli, nona curu ga mai o Leli, me na mata cake vaqo, dabe tu me cake dua na gone yalewa rairai vinaka. Io. A sega ni bera sara o Leli, vuke, boy. Io. O cei tu me cake ya? Io. Sega ni bera ga o Leli vei, o Masachale vei Leli. Io. Leli? Io. Ka ga au kila ni daru vinakata ruarua tiko. Io, ni tarogi au meu solia na yacana. Io. Dou bula vinaka. Meu na vosa ya. Dou bula vinaka na girls mai Dreketi, Nalawa Ra. Right. Sa vakabula tu yani vei kemudou na powder. Bula vinaka. Dua tale na itikotiko ka o Savusavu. Vakabula i Savusavu. Vakabula tale tiko ga ni Savusavu. Isa. Na yakavi vinaka nikua sa mai talanoataka tiko o Demesi. Io. Na nona laki qaravi sara yani vakavinaka ena nomudou itikotiko na gauna gade yani kina. Ena loma ni vica na siga tukuna o koya i tua. Io. O, na gunu pauta ko dou via cakacakava tiko iko. Right. Io. Mo lako mada na koro qo. Dabe na bogi ni siga Tusiti keimami sa tekivu gunu yaqona. Ratou lade mai lewe lima na pauta. Pauta qo, pauta vinaka. E cei ga tukuni pauta ga? Kauta sara ga mai na fana ena matagunu yaqona qo. Sega tale eso mera ka madumadua. Kavi o iko, kavi. Era ka veiwalitaki vaqo. Kedaru qaravi yaqona toka vaqo. A sa qo mawi, o Barames, o Dris na bitoka mai sa doya. Io. O tamai Manaini, o Momo Yapo, o Evrosa, o tamai Liti, Momo Jack, Momo Pisa, ratou na bitoka mai vaya. Kemuni na ilalo qo. Ena vakabula tale tu vei Father Qosa mai Bucalevu. A dabe toka vaqo, io Putin dabe toka mai cake. O cei o Putin? O cei o Putin? O Mowili. Vakabula tale vei Mo Wili, bula vinaka Mo Wili. O sa qai kila tu qo vakadua ni dua e sa tu qo i Viti. Io. E rau veiyacani tu vata kei na president mai Russia. Io. Vladimir Putin. Io. O Putin dabe tu mai cake, io, na combination ya. Combination ni style ba. Lolobu. Lolobu. Koya rai tu ga mai cake. Moku. Oi. Moku ya, moku tiko qo. Ni dua na cauravou sa lako mai. Io. Sa mai sivia tiko na nona vosa vaka sa sega ni malele powder na squad kece. Io. Sa malele tiko vei koya. Io. Se bera mo Putin. Oi. Ya, nunu i rai dua. Oi. Vuka, ni rua veitara veibarame se biuta nona idabedabe. Ni mamale. Kemudrau dua na turaga rerevaki, e vaka drau vodrau ni kau, iko vata kei ni Momo Putin. Kila, kera dau tukuna kena dau, ni gauna ko sa vakadre ni kau tu kina. Io. E sega tale ni o vaqara e dua me nomu madrai mai tuba. Ena loma ni vuvale. Io. Vakarau tiko. Io, mai, rogoca ga qo, rogoca ga qo, rogoca, iko, mo saravi koya, daru saravi koya lesu tale, mo Demesi. Na levu ni gunu yaqona, daru sa veitalanoataka, se tu veitalanoataka tiko i ke. Io. Qai sarava na nona livi na macawa qo. O koya cakacaka na Moniti, baibai. Livi mai tolu na siga, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, sa qai mai cakacaka tale na Vakaraubuka. Qo e dua na vakatakilakila ni dua e sa vakatevoro tiko. Baibai, baibai. E, kudreu. Na kaukauwa ni noqu dau dro na gunu yaqona, veibogi kau gunu yaqona tu kina qo mai Dreketi, au sega vakadua ni bau dro. Io. Tara tu na gunu yaqona. Dua na gone yalewa ni Wainibuka. Na powder, na powder qo ra mai dabe vei. Yasana. Blister. Oi. Kabike. Au taro mada, dou gole kece vaveitamani. Au tatu mai. O! Lakolako marau vei au. Lakolako marau vei au. Sa. Ratou marau na gang mada, keitou mada, ratou na powder ni sa vuka mai na veiwali qai vuka yani. Io, kevaka e tau tiko ni lakolako. Discipline, discipline, discipline. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. E kavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Right, right, right. Na ika-23 ni siga ni vula o Okosita. Right. Au sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua e Oxford, UK. Na vuvale na Tubevu. Sega tale ga ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Io. Veinanumi tu ga ni qoro noqu nephew. Right. O Kameli Yacalevu Bati Saresare. Bula vinaka, bula vinaka. Mai wawa curu tiko qo me join ena British Army. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vakabibi vei Voliti Vuravura. Bula vinaka. Tukuna vua me kua ni dau mata sarasara. E, a dau mata sarasara. Au na vakabula tale tu ga yani na Saint John Theological College. Bula vinaka. O Tapu, o Seva, o Jordan, o Wayne. Right. Vata kei Amaisaki. Right. Sa nuitaki ni dau moka tu na qaravi ni tavi. Right. Ena yakavi vinaka nikua. E, vei Roko Vio Qalica, na draiva ni taxi, wawa vuki tu qo i Suva. LT7630, yeah. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni nomu taxi, na veiqaravi na loma ni koro turaga levu i Suva. Au na vakabula tale tu ga vei ratou na gang ni Musudovu qo ena Vutulevu, Rakiraki, Ra. Keitou kerea tu kina me keitou qo e bai u nanumi tu mai ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Emosi Ravato, Ratu Kini, o Setereki, Waisavu, bula, bula. O Miseraini Raisuqe, io. O Solo Peceli, o Josa Teki, Nailati, ka vakabibi ga vua na turaga na coach o Jola Meratu. Isa. Keitou sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Bogi ni Tusiti. Io, mai, keitou gunu yaqona toka sa taro mai dua na gone yalewa ni Wainibuka. Lua mai, lua mai. Qo sa tu lesu tale i Dreketi. Dreketi, na lakolako qo e cava kece Dreketi. Io. O Dreketi na talanoataki tu nikua, mataka. Pasi mai ya. Sa taro. Sa vaqo mai dua na gone yalewa ya. O nomu tutu e cava tiko? Au vaqo e cava? E se tiko sega. Tukuna o koya. Au dau vinakata tu o yau me dua na gauna me lako mai, me keitou mai gunu pauta. Kevaka nona dau via gunu pauta tiko, au sa bau diva dina. Tukuna o koya. Dua nomudou program dau cici tu ena bogi, na bilo balu. Qo, me yaco na gauna ni pauta. O cei na cei ko na gone ni? Au kila, au kacivi koya tu ga vei Libu. Ia, tutua. Dua ga na ka e leqa vei iko taci, nomu lako qo, sega ni lai kila mai na yacadra ira na gone yalewa. Tua, au sega ni veiqaravi e tabacakacaka ni polisi. Bula vinaka, au gone lewe ni Buka, o cei beka na yacamuni? Me vakasara o keda. Keda, au sa lulu ga ni bula vinaka, Demesi, io, tau, bula, tau. Ni qai tau ga meu sega tale qai vinakata meu taroga tale dua na ka baleta na mata ra wadra tu. Lakolako taro tu ga au moce. Vei Tailevu ko na gone lewe ni Wainibuka. Right, right. Tiko tale ga mai Dreketi o koya. Dreketi. Tiko qori mai Dreketi. Right. O Mike Radua. Io. Na nona koro na yacana o Waikete. Ia, ia. Kila, raica tiko na kete qo, nomu raica mai qori va na camera qo, raica tu na kete qo. Io. Zoom taka mada, zoom taka mada, cameraman. Qo e kete ga ni wai qo. Ia, ia. Kevaka o nanuma tiko na gunu pauta vata kei Mike Radua ni ka rawarawa. Io. O iko, kei iratou kece mai Dreketi, eratou na cici taucoko gaunisala. Ia. Qo sa qai sega ni leqa ni sa tu nomudrau lori na veitacini. Right, donu, donu. E, siga cava? Siga cava, vakadeitaka. Laga vaqo na Viti Levu. Moku vata sara ga, na gauna sara ga mo oti sara toka vavinaka kina vei iko mai na Viti Levu. Io. Ko qai kau dreketi. E, sega ni macala, draiva sobu iko, James. Kena ibalebale na siga tolu nomu tiko mai dreketi, e, siga tolu ni gunu pauta. Era sa biubiu kece mai na ilawalawa. Sa qai dua na ka e fani tu kina na mataqu ni yaqona, qo na vakabula tale tu ga vei iratou na gang, na girls. Io. Mai na single farm. Right. Dou bula vinaka. Vakabibi tale tu ga qo vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Qai mata fani tu na mataqu ni yaqona qo, dua nodratou nana, o Namela, ko vakaoti Kadavu. Ko na isema ni veiwekani ya. O Kadavu o Ra. Oh. Oh, sa qai matabula, gunu bula. Vaka ga mai qo o Putin, o Veiubuni, o Mowili. Lako mai. Ratou sa veisureti mai o ratou na laqasi mai Ra. Me keitou lai gunu yaqona kina, keirau veiraiyaki. Sega ni kana gone yalewa. I cake, bulabula i cake. Keirau veikau va Veiubuni. Dua na ka e drau kauta tu na Veiubuni qo na garo. Nomudrau kaukauwa vakavitu, e? Keirau sa lako yani dabe, tou ka gunu marautaki. Gunu marautaki vei keitou, sa ra loloma bibi tu mai ra vaqo, isa, drau kakua ni lako. Au vaqo, kakua ni lako me tarogi mai vale. Dou tukuna ga vaqo mai na koro, na garo e kau mai qo, ko rau kauta sobu qo, taciqu qo e kau sobu mai Dreketi na laura. E tawani su sara. Ko sa bi. Lako ni lakolako oti ya, na vakabula tale tu ga vei iratou na mataqe ni valenikuro. Vei iratou kece sara na saka ratou sema tu mai kina. Vakabibi tale tu ga vei iratou na kena liga ni veiqaravi, vei iratou na qase o Bubu Agane. Io. O Bubu Agane, o, qase fan. Io. Sa yabaki 60 vakacaca. Right. Loloma bibi tale tu ga mo na koro, na koro Dreketi na laura. E tiko e loma ni vanua se loma, loma, loma. Se voleka e waitui se. Au na ka ga au raica i kau, mawi mata ulunivanua kece ga. Ia. E dua tale ga na yaca ni ulunivanua tiko, au sa qai lai rogoca vakadua. O cei? E, se macala e Bulia, o tamai Liti qo. Koya tale ga vakaoti Dreketi, o rau vata kei tamai Seini. O, Bulia qori. Au sa vani vaqo. Na yaca ni ulunivanua yani da qai rogoca ga da sa via dredre. Io. Lai qaravi vinaka sara au vaqo, tu vaqo, tu vaqo i cake. E dua tu na yacana, yaca, e dua tu na kena ivosavosa. Sa guilecava na yaca ni ulunivanua ya. O, ura na nodra yaca kena vata kei iko, ura i roborobori ni garo. Ha? Ura i roborobori ni garo. Qo vatu. Nodra yaca sara kena vata kei Momo Wili. Bogi ni Tusiti, caka tu ya na gunu yaqona vaqo vei Ubuni, vakacava? Tukuna o koya, matataki kedaru. Vosota e loma qori, o vosota. Niu qai vosavosota, sa vaqo. Sa vaqo vei Ubuni, sega ni dua na saini ratou solia na gone yalewa qo me ratou bau kila. Io. Bau fan mai. Vaqo, lutu i tuba o ratou na gang. Tukuna o koya, wawa mai tuba, oca na wawa. Spark na masese. Lako ga mai ya, io. Sparks, welewele, au vaqo, ka ni cava na vosota. Kedratou maliwa ga tu au. Io. O sa biuti kedaru sara na veitacini ira. Au solia na dua na ivakatakilakila, au vaqo vei Momo Wili, laiva. Me mositi iratou, me tou qai sota tale siga levu ni mataka. Siga levu, tutu qo! A carubi na matagunu yaqona. Oi. Vadina. Era vodo kece, na kena kaukauwa ga qo, o ratou na lako mai na koro, Barames. Ko dua me vodo vata kei ratou lesu na koro. Na kaukauwa ni matagunu yaqona na bogi ni siga ya, e berata kina na luri. Bau dua na ivakatakilakila ni so na ka madua o koto tu mai. Ka madua qori me tarovi gaunisala. Sa qai na waka, bau so na. O, ka madua me tarovi gaunisala. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale, ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua na ika-23 ni siga ni vula o Okosita na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka nei Punjas, na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Na bogi au gunu yaqona tu mai Suva Grammar. Oi, sa dina. Ra tekivu keba na gonevuli, e rua ga na timi ni Suva Grammar rau sa gole cake ki na fainala. Under 15 vata kei na under 16. Oi, sa dina, e sa. Mai Suva Grammar na bogi, sa sega ni qai wase. Me ratou ga na under 15 ke, under 16 ke, qo sa rau sema vata sara. Sa dina. Ra tu vata sara ga na gone, ra kana vata, keimami mada ga na itubutubu, keimami sa lai soqoni vata taucoko. Sa sega ni qai rua na timi, sa vaka me sa dua ga. Right. Na kena sagai me rawati ruarua mai na icocovi ni under 15 kei na icocovi ni under 16. Keimami se vaka sara tu ga ena bogi, sa ra ono tale ga mai na vuniwati mai Suva Grammar. Sa dina. Ra sa veitokoni mai, ra sa vinakata me oti tale ga na fainala na siga Vakarauwai. Mataka. Me sa caka e dua na kena vakaciri salusalu. Sa dina. Bale, soqo bula. Soqo bula. E. Keitou gunu toka, dabe toka mai cake na gone turaga na principal mai Suva Grammar. Tiko na italatala. Au dabe tale toka ga e Sidoqo, Tiko Matawalu. O, da kele iko vakalevu na timi ni Nadroga. Ra bau yaco tale toka mai na bogi ra sivisivi mai. Na president ni vuniwati mai Suva Grammar. Right. Stanley Simpson, thank you very much for your time last night. Kei na vo ni tubutubu. Au sa qai, au na vosa sa qai tu ga. E cava e lala na ulumu? Sega. Au sa tukuna ga vei ira na itubutubu kei iratou na qasenivuli. Io. O yau ni gauna au sa dau tarai au kina na yaqona, me sa uneune na noqu mona vua na yaqona. Io. E na vosa sa sega ni cegu. Sa lako tu ga. Kena ibalebale iko na gauna mataka levu na vaya, me soli vei iko mo shift work. Cava na 12? Okay, on tale, pull. Pull me lualua. Au sa qai mani kauta cake tu mai so na veitalanoa me baleta na lawa ni Fiji Secondary School Rugby Union. Right, right, right. Me vakavu veitalanoa vei keimami. Au sa qai tarogi Tiko Matawalu. Tukuna vaqo Tiko Matawalu na isoqosoqo levu ni rakavi na noda vuravura, io, na World Rugby. Right. Koya e bulia na lawa, na soqosoqo kece ni rakavi vuravura, e vakarurugi ki na World Rugby. Sa Angela. Vakataka ga qo World Rugby e tiko, i Viti e tiko na keda vakarurugi tiko vua na Fiji Rugby Union. Dina sara. Sa qai tiko na Fiji Secondary School Rugby Union. Right. Na isoqosoqo kece qo, ni rakavi lalai kece ko tiko qo i Viti, e vakarorogo ki na vakatulewa ni Fiji Rugby Union. Right. O Fiji Rugby Union sa na qai submit cake ki na World Rugby. I viu levu ya. Io. Okay, na raici keda na gauna ra dau draw vaqo e rua na timi, keda na qai vaqo. Me rau qito tale. Io. Qito tale me macala sa dua e wini. Au sa qai vulica na bogi ni sega ni rawa ni rau na qito tale. Baleta na lawa levu ni World Rugby, o ira na gone yabaki 19 lako sobu, io, ira qito ga ena 70 na miniti. Sega ni sivia. Sega ni sivia. Right. Kena ibalebale, dua na veimama, 35 minutes. Dua tale na veimama, 35 minutes. Ni gauna ga rau qito kina, rau sa draw, na isoqosoqo ni rakavi ko bulia tiko na sotasota ya. Right. Me vakabulia eso na lawa, right, me ganita na nodratou sotasota. Dina sara. Koya ko tiko kina me dua ga me qaqa. Me ni na oti na qito, me dua ga na qaqa. Vakataka na Deans qo, e? Yeah. Ni sa yacova na quarter final, semi final, kei na final stages, ena playoff. Right. Kevaka rau sa mani draw, o rau na sega ni rawa ni qito tale. Sa oti na 70 minutes. Era na dodonu me rau qito tiko. Na ka ga sa na qai caka, sa na qai bulia na Fiji Secondary School. Yeah. Eso na lawa, yeah, me ganita. Sa na qai laurai mai vaqo. Na lawa. Na lawa. Na matai sara ga ni lawa e tukuna vaqo na Fiji Secondary School, the team that scored the most number of tries. Yeah. Laurai o cei vei rau e tabaka e levu na score. Okay, rau ya rau na score. Rau draw. Rau draw tale. Rau draw tale. Oti ya, sa na qai laurai mai kena ikarua, the most converted tries. Oi, rau ya rau na score. Qai rau caqe curu ruarua. Rau tale. Rau draw tale. Oi. Oti ya, sa na qai kena ikatolu mai, tarava mai, the team that scored the first try. Ia, o na ya sa na qai duidui kina. Ia, ko sa na qai na lawa e bulia na Fiji Secondary School. Right. Me ganita na sotasota qo. Ena sega ni rawa ni rau na qito tale. Kevaka sa number of tries ya, se bera ni dua e vakai, rau a nil ruarua, e? Ia. Sa na qai vakayagataki na caqe matamata. Oi, ke sega ni score. Ia. E lai na caqe matamata, au raica tiko na kena lawa na bogi. Lai yaco sara vua na coin toss. Coin toss, io. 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 Na ka ga me na cakava na Fiji Secondary School na gauna qo, me review taka na nona lawa. Dina sara mai. Sa vica sagavulu mai na yabaki, tou review taka mada, sa na qai kacivi mai o ira na mata ni veikoronivuli, io, ko ra qito tiko na Deans. Me ra veivuke. Tou sa mai veivosakitaka mada, me sa review taki na lawa, right, ni Fiji Secondary School. Dina sara. Na rogoca sara tiko ni under 19 me lako sobu, ena sega ni sa rau draw, ena sega ni rawa ni rau na qito tale, tiko ga na time e rau qito kina. Which is 70 minutes. 35 minutes first half, 35 minutes second half. Sa oti ga na qito ya, sega ni rawa tale ni rau extra time, se sudden death, se cava tale. Na ka ga sa na qai cava, sa na qai laurai na lawa e bulia na Fiji Secondary School, ko me ganita na sotasota ya. Sa dua na ka au mai vulica na bogi. Right. Ni au tukuna sara ga, e vacava me rau qito tale? Sega, sega ni rawa, na nodra yabaki ni bula na gone. Io. E vakatautaki tiko mai va na balavu ni gauna rau qito kina, ko soli ga kina 35 minutes. A rau tiro sara ga ya. Baleta ni ra sa wili tiko ni ra se gone. Io. Io. 70 minutes full time, sa oti ya rau na sega ni rawa ni na qai qito tale. Ka ga sa na qai cava, sa na qai na muria ga na lawa, cava e tukuna na lawa me baleti rau. Gunu yaqona sivia tu e dua na turaga. A rau gunu yaqona tu o koya, ia mataka lailai mani mai dadabe toka. A caka buli babakau toka e valenikuro o nana. A qarava toka na nona itavi o nana, mani vaqo sara, e, mo yadra. Me sa siga levu na vanua mo lako vakatotolo me lai cava na tavioka. Toka ga o tata. Gaga tu. Gaga tu. Sega tu vei koya na yaqona. Levu vei keda. Io. Na gauna, e? Na gauna sa ra dau cavuta 8:20. Io. 8:52, 8:37, se 2:43. Io. Vatu ya. Na kaloko. Io. So vei keda dau sega tu ni kila vinaka na kaloko, e, na time. Sa qai cuva tu o tata, bane, e, mo vakatotolo na gauna. Se bera o kau na qai lako ga, kua ni leqa, sa vaka sara ga na cavuta o iko, na cavuta, kua ni leqa, na lai cavuta mai. Io, sa matanisiga sa tu i cake. Se bera sara o, kua ni leqa. Se bera sara mo nana. Rogoca. Vakatotolo, sa voleka na 9. Raica sara o koya na talevoni tabaka. Ai, eve. Sa qai 8:59. 8:59 tiko na mataka levu. Io. Io, ni tukuna mai o nana. Io, sa voleka na 9. Vakatotolo. Io. Sa voleka na 9. Io. Ai, se bera, sa qai 8:59. Sa voleka gona na 9. Sa voleka gona na 9. Sa 8:59, sa vo ga e 1 na miniti me 9. Turaga kei na marama. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Na nona vakabula tale tu ga ni vua na nomuni ba ni gunu yaqona. So na ba ni gunu yaqona sa caca potupotu tu na gauna oqo. Right. Vakanuinui vinaka tu yani kina na nomuni mata gunu yaqona. Ena yakavi vinaka nikua sa mai marautaki ni sa mai cava. Io. E dua na macawa ni cakacaka. Au sa vakabula tu yani vei kemuni. Na vakabula tale tu yani vakadua tale. Io. Vei iratou na, ena vuku i taciqu. Io. Vei iratou na girls mai Dreketi, io, Nalawa mai Ra. Na nomu a lako yani Dreketi. E lako tale ga o Jini. Qai namaka mai na dua na gauna lekaleka mai qo. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale, io, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au lesuva tale ga noqu taro sa. Sega ni lako. Oi, sa rauta ko ni tabe ni dua teni tu vei iko. Teni vei au meu se bera ga mai qo. Au sa kaya oti vei kemuni ni o yau e dua na tui ni gunu pauta. Tui. Ia, au na gunu pauta, ira na yalewa ra dabe toka mai vakayawa vaya, sa qai caka toka na veisame, na veisavosa, e. Ia. Oti ya, io qo. Na itaba au raica vua na talevoni ni taciqu qo. Io, io. Na gunu pauta cakava qo mai Dreketi, Nalawa, Ra. Taka sara tiko ga na yava ni marama ya. Marama? Warai, tere taka tale e sagana qo. Oi. Au raici na yalewa e dabe sara ga i. Ei! Na kaukaua ni pauta ya. Au vaqo, awa, o Jinayavu. Ko na ka e ko sini rawata. Ya. Ko nomu druka qo. Ya. Jinayavu. Sa bau lesu mada mo taciqu na nona lesu mai qo mai Ra, bau check taka mada na talevoni. Au raica na itaba, taba tu o taciqu. Bau yaco na recycle bin e biu. Au vaqo vei taciqu, taciqu, na cava sa caka toka vua na mataqu na qo? Qori gone na gunu pauta. O iko sini rawata qori. Raica qori, raica cakava tu o tacimu qori. Na yalewa ni mai gunu pauta na. Iko uliga vaqo na memu, uliga vaqo, soli gusumu. Qori sa qai raica na ka caka vei tacimu. Poi. Kaya gona mo rere tu kina, tukuna ga ko na gauna yalewa ya. Tukuna vei tua me kakua ni sivelaka na gusuna. Ke dau via gunu pauta, biuti koya mai. Kevaka ena lako sobu tu, a cava mada nomu raici tu toka na, kevaka e mani butuki Dreketi. Ena sini rawata. A? Ena sini rawata. Vavo, meu sa lai raica. Au na muri iko yani. Io, tukuna o koya. Muri au mo lai vakatukutuku. Tukuna o koya, kevaka e lako se bera mai qo, kevaka e drau lako vata. Io, na nona itukutuku. Io. A tukuna tu ga mo ratou na geng mai ka. Io. Na qori e levu la na gusuna. Wari kila na maqori, na vanua mai kei. Qori muri vinaka na nomu ni sala vanua lesu na koro. Ya, ya, tu to. Okay, okay, okay. Jina ni o tui. Io. Io, o tui ga ni Suva, iko ko ne ga ni city. Ya. Hamar dai bianu, wai dal, who's this? Wai kete. Ya, o Dreketi, e Dreketi. Rogoca. Dreketi, kena ikarua. Waimicia. Ya. Wai tale ga o ratou. Ya. Waikete, Waimicia. Ya. Ya, Waimicia. Ya, taqaya tale ga o koya, sega ni kila tale ga me cici vei. Sega. Io. O Waikete qori na mici. Io. E dua na mataqali, e dua na mataqali. O sa mici oti, oti, oti. Dou se mera tu ni dou caka dua na qito, dou caka tu. Sa takoso, takoso mai au, veitiri. Dou caka tu na, se mera ni dua na qito, dou caka tu na ivalu vosa i liu, dou caka tu, io. Me laurai mada, me keitou sota mada. Io, tukuna o koya, na sota koya na sega ni yaco mai Suva. Biuti koya mai Vidovu. Me keitou sota mada. Kemudou na gone yalewa mai Dreketi. Awa, tou na sota mada dua na gauna. E vaka me vaqo. Me ratou. Dua, wara, ko ratou host. Me ratou qai mo, ratou mai Dreketi. Io. Ratou mai wawa i Midia. Right. Au qai ni qo i Suva, keitou sota i Midia. Sega ni dua na sota. Me neutral. Me neutral na vanua. A qito qo ena caka e dua na vanua ena qakilo. Io. Na Dredre ki na Cabe. O ratou i Midia. O wai kete ko na bibi. Sini macala, lesu rau mai kete. Io. Oti, sa caka vei koya na veiqaravi qori. Oi Midia. Oi Midia, sa o caka vei koya na veiqaravi ya. Io. Oti o Dreketi. Dua tale na gaunisala takoso, Veitiri. Io. O qai kau tale Veitiri. Io. O bula caka Veitiri. Vinaka, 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 vinaka mai Oi Midia, dou bula vinaka mai. E, au na ka ga au kurabui-taka mai kina sa lai mention-taki sara tu ga kina na yacamu, vana mataguna qo na ya. Na yacamuni, na ni dou gunu. Tukuna o ratou, o ratou era sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Koya era kila kece tu mai kina na veika kece qo. Tukuna o Voliti, o Voliti nona kaukauwa tu ga qo vei keitou. O Uluda u ga qoi. Io. Tukuna o Voliti o koya e takosova na uluda. Na uluda qori e takosova. Masia. Io. Qori keitou vata, keitou vata qori vata kei iratou mai Uluda. Ia, sa vakanuinui vinaka vei iratou na wekada mai na yasana vakaRagora, vakabibi vei kemudou na wekadatou sema tu mai qori mai Maniava, mai Dreketi. Vei kemudou na sema tu mai qori mai Bucalevu, vei Taqosa kei na vuvale. Au dau sini vinakata na veivosaki vaqo, e. Io, io. Me vosa tu ga me kalibat. Io. Me levu ga na vosa. Io. Au na vosa vaqo me action. Io. Right. Na vosa me caka sara, me caka. Sa qai, qori sa raica vata na itaba. Kemudou na gone yalewa mai Waimiti, kevaka dou via vosa, dou qai mai. Sa sega na ulubale qo. Io. Na laiseni sa tara. Ia. Na lori sa tiko. Ia. E vitu na kena idabedabe. E vavei. Biuti Suva. Tumau. Kemudou, nomudou bolebole mai Dreketi, me tautauvata ga kei taciqu, levu tiko ga na vosa. O na qai raica, o na qai raica, tukuna mai o ratou, au sa vakanuinui tu e dua na siga me tou na qai sota. Au wish me tou tale na soqo, wale ga ni siga weekend qo se cava. Ko tiri tu mo mai Lolobu, meu. Ko tu mai Lolobu, mo mai leqo yau. Ko tiri tu mo mai Lolobu, me laurai kina so na ka vuni. Ia na fainala levu ni Deans ena siga ni mataka. Sa da vakanuinui vinaka vei iratou na cauravou Kadruva. Right. Vei iratou na cauravou ni QVS vata kei Nasinu. Right. Ena dua na fainala vinaka ni under 18 MGM KRKS, under 14. Right. Vata kei na under 15, under 16, kei na under 17, under 19, o Lami High School. Vata kei QVS, vakanuinui vinaka kece vei kemuni na cauravou. O cei na timi o nanuma ni na qaqa na under 18? Au sa na cheer-taki Nasinu. Nasinu, Nasinu tale ga qo. QVS. Sa dina. Io. Io. Ena qai tukuna gauna, na otioti ni gauna rau a fainala kina na timi e rua qo, 2012. Right. Qaqa kina o QVS. Right. Io, na timi ni Nasinu nona gole tu mai qo, tukuna o koya, keitou toso tu ga na, ni toso tu mai qo QVS. O koya na sini vinakata me na kau tani mai Korovou na yaca ya na Deanstown. Io. Me na dabe dei tiko. Na Deanstown, mo na tauni lailai mai Korovou. Turaga kei na marama, sa Alright, tua, nomu itukutuku. Ei, o na tonoga na mataqu. Nomu itukutuku. Sa via vakayacani o koya, sa vakayacani tu o Korovou na Deanstown. Io. Ke sa dabe i Nasinu. Io. Na, a cava sa na yaca kina o ya vou? Au sa tukuna vei iratou na Nasinu Town Council. Au tukuna vei iratou na qasenivuli. Ena sega ni na taucoko na Nasinu Festival ko caka tiko qo. Io. Me kau sara ga mai na Deans ena siga Vakarauwai. Io. Me na qai mai present-taki. Closing taki. Closing ceremony ni Nasinu Carnival. Right. Me na qai mai sogota na Deans Trophy. Right. Ni na laveti ena stage mai Nasinu. Meu tarogi kemuni mada, ena vica na kai o cei qaqa? Na kai ena qaqa na timi ni Nasinu. Right. Ena viavia vata qo, viavia 2015. 2015. Bale, viavia kai sitoka, e? Ena viavia vata ga e QVS, ena vata ga ena kai. Sega ni na via waki sara. Io, iko. 22. Io. 17. Ia. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Ena yakavi vinaka nikua, da vakanuinui vinaka tu ni da na sota yani vakalevulevu ena HFC Bank Stadium. Right. Na kena laki tokoni na veikoronivuli era sa cabeta na fainala ni sotasota ni Vodafone Super Deans. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Demis. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.